Confusion jakä media. Kɛ guiy cä guiy ni jɛ la ŋän Nyandɔw kä ruadä. Confusion jakä media. Because ci kɔn a nɔŋ kɔn kɛnɛ kɔn kɛ kɛnɛ kɔn a tɛr kɛnɛ ko̱r. Kä kɛnɛ kɔn a jäl kɛnɛ kɔn. Mi cä la ba raar ŋän Nyandɔw. Kɛ news kä, Baba Gattuang kɛ news kä, Nuɔr Malɛ kɛ news kä, Nas Network jɛ kɛ news kä. Tɔrɔ la kɛ la jiöth ti gööl. No̱ŋɛ confusion kä kɔn, kɔn iri kɔn ruac kä media because min ca liŋ kä ŋa, ciɛ jɛn a wa liŋ kä Baba Gattuang. Kä ciɛ jɛn a liŋ a bä kä gar ti kɔ̱kiɛn ciɛ kɛ cieŋ nɔ a jathin. Ram mi ciɛ kɛ damandan bä ni cäŋ kuɔth, wala cäŋ kuɔth ca bath ɛlɔ̱ŋ, I don't know. Cäŋ kuɔth nyääk mi ti thi̱n luny ni raar, cäŋ kuɔth ci bath ɛlɔ̱ŋ. An cä yi go̱r ɛ ɣöö dit bath, kɔn diaal ja̱l ni rɛy duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ canɛ tuɔɔk. Nhɔk nɛ yi lɔ̱ŋ ti lɛ di nhɔakä kɛ ŋän Nyandɔw. Te ram mi ciek kɛ cäŋ kuɔth nyääk te thi̱n. Kɔn nɛy tin diaal kɔn ti ruac kä media gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Community dan mi la joc jɛ ni wän ciɛ la bäny kɔn jakä banɛ duɔth jɔw. Ɛ biɛt. Ɛn ɣöö ŋuan activist kä community gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kun nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ la da̱a̱n naŋ ciek ɣöö ɛ game. Ba liɛŋ ni ŋä, ciɛ ba liɛŋ ni ŋä, ciɛ jɛn. Ŋän ɛ ŋän inɛ, mɛ nhɔk kɔn ɛ, kɛ ɣöö ci nɛ kɔn bi confuse. Yɛn ɛ tin di̱t ti la di̱t wei, kä tekɛ page ti di̱t ti thi̱n i̱ wän. Go̱rɛ jɛ ɣöö bia kɔn moc kɛ group kɛɛl. Min message inan ɛn go̱r kɔn ɛ banɛ naŋ raar in cäŋ ɛmɔ banɛ la jɛy nɛ kɛ kɛɛl. Kɛl ɛmɔ mɔ kɔn wä jiɛn kɛ jɛ mi ca liŋ. Banɛ jɛ verify kɔn diaal kä group dan ɛmɔ. Ba lar ŋa wä raar kɛ jɛ wath ɛmɛnɛ ciɛ wanɛ raar kɛ jɛ kɔn diaal. Can bi community bɛ kulɛ jal kɛɛl kɛ duɔ̱p kɛɛl kä cɛ bi lɛ confuse. Riɛk mi di̱t tämɛ tuɔɔkɛ ciek kɛ mëëdan ɛ ci rɔɔdɛ kɔn lat kä Nasir mi di̱t kɛ lia̱a̱ te information te thi̱n. Because nɛy ti ŋuan ni kɛn mi ci raan wee bɛ raar. Dɔ̱ŋ bi duɔ̱ɔ̱r cop ɛn täämɛ mi ca lar i̱ cikɛ jiɛth kä thuɔ̱ɔ̱th wath ɛmɛnɛ. Cäŋ kɛn nɛy ti lakä ni cio̱kiɛn a ka̱n kɛn ɛn cikɛ ka̱ yiëër. Ba na jak kɛ ɣöö bikɛ puɔ̱t kɛ ɣöö ca lar i̱ cikɛ jiɛth kä ka̱n ɛ kɔn kɔn päm ɣöö cikɛ cop kui̱ päm ɛ kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Cɛ inɛn ɛn nɔmɔ nɔŋ ɛ confusion. Nɛni min ci rɔɔdɛ lat ɛ täämɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Gambɛla. Kɔn mi canɛ biɛt kä Gambɛla. Ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö kɛn cikɛ jal kɛ duɔ̱p kɛl. Because ti kɔn no̱o̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn te piny. Ŋäni nɛ min te kɔn thi̱n a ko̱r a jɛn kua ciöt kɔn kua kɛ lɛ mention kɛ jɛ gua̱n tɛ̈r. Mi ca kɔn jɛ kɔn nɛy ti diaal a ti ti la ruac te kä media. Cɛ dee ca ji̱ dee mec päl ji̱ ram a buɔn rɔɔdu mɔ. Kɛ ɣöö ti kɔn ti latdi. Kɛ kɛn ti kɔn a muɔc kɛ kumɛ Jinubä Sudan kɛ riɛk. Kɛ lo̱k kɛn ɛ puc ɛ puc ɛn ɣöö dee raan yi̱n wi̱i̱ ɛ bɛ lar ŋäni ca ŋä muɔc kɛ buɔt dee kumɛ. A jɛn i̱ kɔn nak a biɛtdä. Mi ci activist kɔn cikɛ ŋuan cɛ jiɛk gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lakin kamɛ rɔ̱dan kɛ kui̱ kɛl kɛ ɣöö gua̱n ɛn a wä kɔn thi̱n cɛ thia̱k. Kä gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö tin kɔn a banɛ lat bikɛ la kɛɛl. Aŋäni yɛn nɛy tin di̱t cɔal lɔ kɔn ciɛ mɔc kɔn kɛ group kɛɛl. Banɛ la banɛ raar kɛ message kɛɛl mi wa wä lat ɛ Nuäär Malɛ, mi wa wä lat ɛ Man Nuääri, mi wa wä lat ɛ Nas Network, mi wa wä lat ɛ Nuäär.tv, mi wa wä lat ɛ Gattuang. Community bɛ ŋa̱c ɛ puc ɛ ɣöö nɔmɔ. Ɛ jɛn ci tuɔɔŋ wanɛ. Ciɛ jɛn. Bi community bɛ duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛ jɛ bɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö information ti kɔn ɛ no̱o̱ŋ kɔn kɛ. Kɛ kɛn kɔn ɛ kua kɔn kɛ kɔn iti ku kɔn guide ni naath. Ciɛ jɛn. So ruac ɛmɛ jɛn an ɛ kamɛ kɔn activist diaal mani kɔn ji̱ news tin kɔn ti la journalist ni tin ruac kɛ thok naath. Kɛ ɣöö mi lät kɔn ɛ ciɛ mi tɔt. Ɛ jɛn tëë community kädan kä jɛn jiääkdɛ. So riet ɛmɔ jɛn ɛn cä lat mi nan kä news kä jɛn ɛn ca ŋɔ̱ nyɔk kɛ nɔ̱ɔ̱ŋ raar kɛ jɛ. Ɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ kän kɛ tekɛ liɛŋ thi̱n. An nhɔakä jɛ. Ɛn ɣöö jɛn dee la̱th lät. Dee ruac ɛmɛ tämɛ nɛn ɛ baba Nuäär Malɛ mi gɔaa ja̱ wanɛ mɔ. Deri nɛy tin kɔ̱kiɛn di̱t kä cɔl. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn go̱o̱rä bä ka̱m kɔn ɣöö kɔn tɛr nɛ ko̱ran in canɛ tuɔɔk. An a thil ram mi luɔc jɔw. Kä unity kuanɛ jɛ create rɛydan kɔn i̱ kɔn ruac kä media. Mi wä kɔn wä create bɛ nɛy tin kɔn te piny bɛ kä luɔl lɔ. So jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛn a bek kɛ ŋäraar kä jɛn a nhɔakä ɣöö jɛn dee jɛ ka̱m kɔn la suggestion. Rat dee diɛn a biɛn naŋ na Mary Nyandɔw wä cɛ feel jealous kɛ ɣöö ci na ŋuan. Ŋän tɛɛ mi gɔaa mi la lar na cɛ na jiök ɣöö mi la guɔ̱ɔ̱r kɛ ni ji̱ na ɛ mi gɔaa lätdi. Mɛ lätdi mɔ mi luäŋä jɛ kɛ lätni nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ dee mɛ kɛn cikɛ biɛ kä ji̱ ci raan dee mɛ jiö ben rɛɛ bɛ guuri ŋä. Ɛ min ɛn ɛ lätdi ɛ jɛn in bi ji̱ nööŋ naath. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ thilɛ ŋä riɛk kä ta̱a̱ nan ɛ tekɛ ŋä ko̱ la̱tdɛ nan ɛ la̱tdä. Jiäk jɛ wä luaŋä jɛ kɛ lätni. Ɛ jɛn ɛ cä dee mi tekɛ jealousy kɛ raandä mi lätnɛ kɛɛl la ma̱a̱ni jɛ ɣöö kɔn activist diaal ti la nyin nuääri ŋuanɛ. Nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ ɛ puc ɛn ɣöö kɔn banɛ yi̱ ŋuan kɛ ɣöö ŋän cä dɔ̱r mi ci tuɔɔk kä Nasir ca dee luäŋ kɛ mi dee jɛ ŋa̱c. Ni gua̱a̱th ni ta̱a̱ thi̱n. Ci duɔ̱ɔ̱r mi ci tuɔɔk kä Pangak ca dee luäŋ kɛ ŋäc. Ci duɔ̱ɔ̱r mi ci tuɔɔk kä Bentiu ca dee luäŋ kɛ ŋäc. But mi wëë tekɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r liɛŋ kä Bentiu a ŋuan kɔn biɛ nööŋä. Ciɛ kɛ mi la liɛŋä ɛn täämɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn bikɛ yɔ̱a̱t kä Bentiu, bikɛ yɔ̱a̱t kä Pangak, bikɛ yɔ̱a̱t rɛy Lɔɔkä, bikɛ yɔ̱a̱t Rol Gaajiö, bikɛ yɔ̱a̱t nikä. Gua̱thni diaal tin kɔn ti te nɛ kɔn tekɛ thi̱n mi luni ɣöö ca dee luäŋ kɛ lätni kärɔa. Ciɛ jɛn. Thilɛ do̱r mi di̱i̱t mi tekɛ thousand of people ti dee duundɛ dee lat ram kɛl. Mi luni ɣöö cäŋ wä kɔn kä jiɛn ŋuan ciɛ wä kɔn kä jiɛn ram dhieec kä lat kɔn mi la kɛl mi ci community dan bi jakä bɛ confuse thilɛ ŋa̱ riɛk thi̱n. So community dan cɛ confuse yɛn iti naath. Mi no̱ŋ lia̱a̱ kä no̱ŋ rɔl mi di̱i̱t a la ka̱c kɛ kɔn kä media. Go̱rɛ jɛ ɣöö guɛynɛ jɛ. Ruacnɛ kɔn diaal lakin guɛrnɛ jɛ. Because bi gaat kɔn bikɛ ja̱l a lɔr rɛy kä mi la̱t kɛ kɛn. Bi information ni bikɛ wä gɔaa kɛ gua̱diɛn. So nɛ mɛ jɛn anan a nööŋä raar yɛn iti naath kä jɛn a go̱o̱r ɣöö bi luny kɛ ŋä jɔw. Palɛ ŋä kä ciɛ min ca lar yɛ la ɣöö ŋän cäŋ in ruac kɛ jɔw news. Mi cä wee ruac jɛn täämɛ la ŋän in cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ a lat ti lat a cä ka luaŋä kɛ lat. So jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɔc ca ŋä thiec in iti kɔn a ci thiec. Jɛn a luny kɛ ŋä raar ruac ɛmɛ. Nhanɛ jɛ kɔn iti diaal kɔn ruac kä media. Gunɛ rɔ̱dan group kɛl. Mi tin ci tuɔɔn walɛ ba kɛ yor kä group. Banɛ jiɛn kɛ kɛ la ɣöö jɛn mi wä community kɛɛliw. Mi wee jɛ wä liŋ banɛ te juc. Hey, panan mi di̱i̱t ci ner gat nya wa jek. Solomon Gatdet malɛ. Thank for watching. So bɛ nɛy diaal tin kɔn tin cal kɛn nɛ kɔn bä kä moc kɛ buɔ̱m. Ciɛ jɛn kä bi riet tin kɔn tin lat kɛ bikɛ la thuɔ̱k. Ɛn tämɛ mi wa̱a̱ wä bɛ raar kɛ mi ca lat a baba wanɛ ma baba moc kɛ cu. Ci ŋuani cikɛ la cäätdɛ jɛn ɛnan la wä confusion nɔ ba wee a kä mi ca lat ɛ ŋa mi nan kä ciɛ jɛn ta̱a̱dɛ na mi dɔ̱ŋ ɛ kac. Ɛn dɔ̱ŋ ɛ kac ɛmɔ jɛn ɛ thuk kɔn. Ciɛ jɛn cäŋɛ mi la thuɔ̱k mi ka̱n ɛ naŋ ɛ nɛy da̱a̱r rɛw kɛɛl dɔ̱ŋ cä wä liŋ ni jɛ kä ka̱n ɛ wä liŋ ɛ gɔaa kä ram ɛnan ci gat tɔ̱ɔ̱ŋ yɔ̱t kä. Bɛ riɛw wä nööŋ kä community dan ɛ la wä ba wee dɔ̱ŋ ɛ kac. So nɛmɛ information ɛ mi göörä wä bä ka̱m kɔn cä bä wä in detail because ɛ media. But ɛ jɛn gua̱a̱n tɔɔdɛ göörä nɔmɔ. Ɛn täämɛ ci baba cɛ ŋä request gua̱a̱th ɛmɛ. Mi tɛɛkɛ raan bä kä yɛn ɛ tin di̱t bä mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee bɛ rɛy bä. Gɔaa ɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ time mi kui̱dɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n ta̱a̱ bä ŋuan mi tekɛ 24 kä ŋä. Dɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn tekɛ Africa wä dɛr kä kɛ. Lakin kɔn nɛy ti kɔn te kui̱ yiëër. Tha̱a̱ŋ kɔn tin kɔn te jɛn ɛ wi̱i̱ni tin te jɛn ɛ thi̱n. Ciɛ kɛ nɛy ti tekɛ US kɛ nɛy ti kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Canada. Gɔaa kɛ kɛ wä ki̱dɛ mɛ bä kɛ mani ji̱ Australia bä run waŋ kä kɛ. So kɛ kɔn nɛy ti kɔn tekɛ UK gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ tha̱a̱ bä ŋuan kä nɛy. Inɔ bä kä nɛy ti kɔn te kä Europe gɔaa bɛ ɣöö mi ti gua̱a̱th ɛmɔ. Kä go̱o̱r ɣöö deri bɛ rɛy bä ji̱ nöör rɛy mi wɛ jɛ wä nhoŋä ɛn ɣöö bä naath nöör rɛy ca pay la tuɔɔk tämɛ pec wä lo̱o̱ jɛ. So suggestion ɛmɔ jɛn ɛ cɛ nööŋ wec gua̱a̱r kä jɛn ɛ latdä mi naan. Yɛn nɛy ti kɔn ciaŋ a cuɔp lɛr kɛ message ni ba raar kɛ kui̱dun kɛ ɣöö go̱o̱r jɛ bä yɛ lo̱o̱c. Ɛ jɛn mi ciek kɔn a bä gua̱a̱mɛ ba ku ka̱m yɛ yɛn nɛy ti kɔn te piny. Ciek ɛ min ci baba cɛ request ɛ cɛ ŋun ba ɣɔn ɛ ɣöö ba nöör rɛy. Thank you. Baba ti kä Adiŋ mi cɛ nyuɔth kui̱du wi̱ni mi cɛ nyuɔth ji̱ derɛ gɔaa lɔ. La ɣöö ti kä Adiŋ gua̱a̱th ɛmɛni. Cɛ ner yɛn diaal. Brother Abraham malɛ. Malɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ, malɛ, malɛ, malɛ. Nyimaari nyi diɛn dak malɛ. Malɛ baby sis ci ner kɛ malɛ. Nya baŋ bol ga luaak mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, mal mi gɔaa malɛ. Jany Kiɛɛr nhial wuni mi mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Akɔka gat wec malɛ ci ner kɛ malɛ mi di lɔ̱ŋ malɛ. Anyi can waŋ mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, Akɔka again malɛ, mal mi gɔaa. Man mi di̱i̱t Akaka. Man mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ malɛ. Takɛ mɛ kɛlɛ kɛ ciötdä. Ŋa̱ram kɛl rɛy nɛni tin kɔn in ti la tɛɛr yɛ kɛ ciöt. Mi wa ciöt wa taar a ba muɛɛ kɛ kui̱dädiɛn. Forgive me, cä lon ni jɛ wee bɛ te guam bɛ wä te thin, but nɛnɛ jɛ gua̱a̱th mɔ, jɛn gua̱a̱th dɛ mɔ. Tɛkɛ ram mi cɔal Adi Biɛriɛk Lam. Malɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ malɛ. Ram mi cɔl kɛ nickname. Yɛn gaat diaal palä ŋa kä yɔ. John malɛ. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. John Juɔk. Malɛ ci nɛr kɛ malɛ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Mal mi gɔaa. Jackson mal mi gɔaa lɔ̱ŋ ci nɛr kɛ malɛ. Ya nɛy diaal te gua̱a̱th ɛmɔ, Martha Nyadak, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi di̱i̱t yɔ ci nɛr bä, malɛ. Ya man nya thi̱ji̱n, malɛ. Mal mi gɔaa lɛy lɛy. Lɛy lɛy lual malɛ. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t, malɛ. Ci nɛr kɛ malɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t. Dämandan ni Kulaŋ Col malɛ. Baba Duɔ̱ɔ̱r. Ta̱a̱ cä ji̱ nyɔk kɛ mi cä ji̱ ɣaadɛ nyɔk. Mi wɛ jɛ wä nhö ji̱. Malɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ, mal mi gɔaa Pal Kueth, malɛ kuäär mi di̱i̱t, ci nɛr kɛ mal bro, malɛ. Mal mi gɔaa. Good to see you. Nɛy diaal tɔ cä ji̱ nyuɔ̱ɔ̱r in diaal. Nyuɔ̱ɔ̱r kɛ mal. Yeah. Malɛ mi gɔaa, malɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa. Juec malɛ. Mal mi gɔaa. Kɛn yɛn ɛn. Okay. Mike Ruɔt, malɛ. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tara, Tara, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi di̱i̱t ci nɛr kɛ mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nya Jak. Mal mi di̱i̱t ci nɛr kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lasker. Kristo. Hey, kɛn yɛn ɛn. Mal mi di̱i̱t ci nɛr kɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nya Pa Mak. Nya Mak Köör malɛ. Malɛ mi di̱i̱t, malɛ mi gɔaa Cuɔl Gat May. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ Gat Deet Both. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ. Wunath. Hey, mal mi gɔaa, wur mi gɔaa lɔc, gat mi gɔaa lɔc. Wur in tekɛ lɔc in leny in mi tekɛ lɔc nuɔrä mi thuɔ. Malɛ mi di̱i̱t ci nɛr kɛ malɛ Wunath. Malɛ, malɛ dear brother, lɛ di lan mi gɔaa lɔŋ kä media. Wër kɛ wä nhiam diɛɛr. Ci nɛr kɛ malɛ mi gɔaa lɔŋ little bro. Oh, Gat Kuël Muaŋ malɛ. Di ja̱ŋ go̱o̱r yokä. Ci ŋä jiɔ cieŋ ɛ biɛ jɛ kä yok. Thank God ci nɛn. Di ja̱ŋ go̱o̱r yio̱kä tëë ca̱ŋɛ tëë ci ŋä promise kɛ kɛ. Go̱o̱r yio̱kä ŋu ci ja̱ŋ jɔ̱ɔ̱r nɛn ɛmɛ Gat Kuël Muaŋ ci nyuɔ̱ɔ̱r. Ci nyuɔ̱ɔ̱r kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ mi di̱i̱t diɛɛr, malɛ, malɛ big bro. Merry Christmas ca Yecu dap ɛ lo̱cni kɔn ci nɛr kɛ malɛ mi gɔaa. Baba network du pen ɛ ji̱ bɛ rɛy. Ci network dee lɛ gɔaa, ci network du jiääk ci ɛ duundä. So ci nɛr kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, dämaarä Rɔw Col malɛ, mal mi gɔaa. Yeah, Wunath mal mi gɔaa little bro, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, lɛ di lan mi gɔaa dear brother. Yeah, page du a guɔ̱ɔ̱r kɛ, page du ba guɔ̱ɔ̱r. Because ji̱n ti kɛ lɔc nuɔ̱ɔ̱ri. Okay, ti lɔc nuɔ̱ɔ̱ri ɛlɔ̱ŋ. Yeah, page du bɛ peace. Nyɛ Can Waŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa Nya Waŋ ni Nyɛ Can mi ji̱ ram mi tɔt cɛ mi ji̱ ram mi di̱i̱t ci nɛr kɛ malɛ. La dämaari Peter Gatwec, Gatwec Car Muɔ̱ɔ̱n malɛ, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mal mi gɔaa malɛ. Baba ja nöŋä rɛy na nyɔk. Aha. Page den nɛ mɛ cɛ tekɛ problem, I think. Ram mi dɔ̱diɛn mɛ lɛl a wan mi bɛ bɛ rɛy. La pin ŋä wä nöŋä na rɛy kuɛ jɛ ŋä tuɔ. Page tɛr yɛ, page gua̱a̱r. MD boy. Nya Juɔk Nyuɔn malɛ, Nya Nyuɔn i̱ Nya Juɔk malɛ, mal mi gɔaa. Mal ni diɛl, malɛ yɛ bia pal kä yɛn i̱ diɛl kɔn dɔŋ ci ran, mi la ciɛw ni ji̱ ciötdä, mi ji̱ ram mi di̱i̱t pal ŋa kä. La pal ŋa kä yɔ, dämaari Dɔrɔy, Dɔrɔy Muɔ̱ɔ̱n, Gat Kuël kä malɛ. Ai, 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 my dear brother. Malɛ Gat Yɔw, malɛ dear brother. Yɛn i̱ ti. Good to see you, my dear. Long time. Okay, te kɔn kɛ ram mi cɔali Bin Makal Tut. Ai, wede wa. Mi ji̱n bɛn i̱ yɔ kä ci rɔ gɔr kä ji̱n gɔr ama cuŋä blame o. Ji̱n ciöt ɛ kam ji̱ today. Bi ŋa̱cni jɛ nɔ. Okay, te kɔn kɛ dämaari thok wei. Malɛ. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛr kɛ mal mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Baba Puɔl, duɔ̱ɔ̱r ciɛ duundä. Pec pen yɛ bɛ rɛy. Yɛn ɛ tin kɔn nɛn yɛn ɛ guamɛ. Ai, ŋa̱c jɛ gat kui̱rä ci a ŋa̱ ŋin ɔ riɛt baba. Thilɛ mi pen kɛ. Bä jɛ kä namba ram mi ba jɛ kä yök. Yök bikɛ wä jɛ kä ŋa̱. Ŋa̱c jɛ. Ŋa̱c jɛ wä läŋ ni bɛ rɛw. Ji̱ ram mi bɛ, ji̱, ca ya ŋa̱ kɛ nɔ. Yeah, I know. Cam jɔk. Malɛ. Nyuɔn pal. Nyuɔn pal, nyuɔn malɛ. Merry Christmas to you too, dear. Inɛ kɛ malɛ, dämaari pal lam. Malɛ. Ana di lam. Merry Christmas. Okay. Gai gat koi, malɛ. Thank you. Okay, tɛmɛ mɛ ci baba nyan kɛ bɛrɛ yɛ, page dɛ jɛn ci ku tekɛ riɛw. Page cɛ tekɛ problem lo wä bɛ na nɔŋ rɛy. And then nɛ yɛ bɛ discuss kɛ ram kɛl kɛnɛ yɛ kɔn cɛ mention mɛ nan, yɛn yɛ dial kɔn cɛ bɛ rɛy. Go̱o̱rä ni ɣöö jɛn ben a rɔ̱diɛn guiir kɛ ta̱a̱ na ruac kɛ na kä media because ci na bɛ confuse. Mi ca wee ci wanɛ ku cam, gɔaa ɣöö na wä ku cam, banɛ wä ku cam kɛɛl. Kä mi ca wä wanɛ cuey, banɛ wä cuey kɛɛl. Ala mi nanɛ wä kɔn ci ni täämɛ. Jɛn cɛ thiak thiak ɛlɔ̱ŋ. Lakin tëëkɛ jok kɛl mi leth leth. Go̱o̱rɛ jɛ go̱o̱rɛ mi la mith kɛ thua̱a̱r bɛ thua̱a̱r kɛ kuɛth ni gɔaa kɛ bɛ kɛ lath jɔɔdɛ. Okay. Kä mi ci ram mi la gua̱n tɔɔy ni mi ci thua̱a̱rkiɛn la cami. Go̱o̱rɛ jɛ bi tɔɔy ku bikɛ yian jɔɔdu. Kä bi rɔɔdu kel bɛl. Kä bia wuɔw tin kɔn a pa ciɛk ɛn walɛ ba rölkiɛn tim kɛ bi na rɔ moc kɛ wuɔw pi̱i̱ni. Go̱o̱rɛ jok kɛl mi gɔaa mi leth leth. An go̱o̱rɛ guir. Kiɛ jɛn. Mɛ jɔa mɛ a ci lɛ ciɛ kɛ mɛ nhiam mɛ dan. Mɛ nhiam mɛ dan canɛ tekɛ tasir. Mɛ jɔa mɛ lanɛ jɛ lɛ guiy. Kɛ kɔn diaal dee ni. Kä biɛ lat kɔn nɛy ti kɔn a te kä media because nɛy ti kɔn a te piny. Moc kɔn kɛ kɛ dual kä moc kɔn kɛ kɛ liam idiit. Ciɛ jɛn. Mi la bä kɔn raar banɛ wee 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 a cikɛ leny. A ca yier jiɛth mi nan kä kän kɛ ni jiɛth. Dɔ̱ŋ jiöm ni kɛn kɛ pi̱w kulɛ loc ni kɛn kɛ ɣöö ba rɔ wä thädi kä. Thäri jiɛn ɛ kɔn a cikɛ pua̱t thi̱n. Ba na jɛ kɛ ɣöö bikɛ pua̱t. Ɛ kän kɛ ni jiɛth kɛ yier. Ba kuɛl ɛnan ɛ ca rial kä ca dɛrɛ ba lep ɣöö. Namɔ kɔn media nɔ. Gɔaa wee jɛn puɔ̱nydɛ mi ca bɛl kiɛn lath may ɛn thäri jiɛn ɛ tɔ̱ kä ci kɛy ɛn la no̱o̱ŋ ŋɔa cɛ wä nyuɔ̱r wi̱c jiaathdiɛn. Ɛ cɛ kɛ thiec wianikä ba wee tut ti lueel. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba kɔn jakä ɣöö kɔn banɛ rɔ guir kamɛ lɛɛrɔ. Ciɛ jɛ kɛ ɣöö raan mi jiɛth ɛ yiër kä ciɛ tɔ̱ yikä deri ɛ gɔm nhial derɛ pɛn yiër. Go̱o̱rɛ guir kä guir ɛ bɛ tekä kɔn ji̱ media. Jɛn ɛ bek kä ŋäran mi thil ŋä jɛ läth kɛn ɛ pec. Na jɛ puc lakin mi wä kɔn tin täämɛ lethɛ. Ɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ la thousand of people ti banɛ ruac kä jɛn mɛn banɛ lat bɛ la thok kɛɛl mi canɛ la banɛ raar in cäŋ ɛmɔ. Banɛ ŋa̱c mi canɛ no̱o̱ŋ raar. Ya. Ca bi lal gaat kɛ rual guay in dal gaan bä rual guay kɛ thol guok nal gaat kuɛ lil giŋ ni jɛl gɛ kɛ ɣöl gɛ ŋäl gän thilɛ mɛ kuat tɛl gɛ kɛ rual guay mɛl gɛ. Mi ci jɛ lil giŋ rual guay mɛl gɛ kɛn dial giɛl kɛ tɔl tin dial giɛl tɔl gɔ bikɛ lul guny jɔl gɔ. Ciɛ jɛl gɛ bikɛ lul guny jɔl gɔ tɛ mɛl gɛ. Bi na rual guay kɛ thol guok ɛ wal gal. Okay. Te bi rual guay ɛ la ɣöl gö bä ti dial giɛl bä kɛ lal gaat kɛ jɔl gɔn ba lil giŋ ɛ nal gaat dial giɛl ti kɔl gɔn te kɛl giɛl kɛ kɔl gɔn. No. Okay. Baba cɛ ji̱ pen bɛ rɛy. Baba Puɔl cɛ ji̱ pen bɛ rɛy. So nama jɛn a ben ŋä raar wec gua̱r. Jɛn a ba ben wä raar kɛ wäär kä ŋä kɛ thaa 9 wä tekɛ 34. I think a tɛmɛ kä nɛy ti tekɛ East Africa ɛ thaa 11 kä kɛ. Tha̱a̱ŋ wi̱n ti gööl kɔ̱kiɛn kuɛ tha̱a̱ŋ ni kiɛn, but tɛn i̱ tia jenä. Kuɛ lo̱k kɔ bia cia, bi ni tin kɔn cä kä message mɛ ti la di̱t nuɔ̱ri. Kä lat ni tin kɔn ci learn kä social media. Bä i̱ jiök ɣöö, palä ɣöö ŋa kɛnɛ ŋa. Especially ni ti kɔn la da̱a̱ guɛy kɛ ni game kam ni kiɛn. Ɛn ɣöö piny ŋak mɛ dee ja ka̱m piny palä jɛ mi lät yɛnɛ. Cia go̱r ɣöö bia pi̱i̱th kɛ pecku. Tɛɛr yɛn i̱ ko̱r. Kä ram mi di̱i̱t mi bo̱o̱th ɛ naath ɛ jɛn. Manɛ gaat la ka bum. Yɛn nɛy tin di̱t kɔn ɛ te kä media. Cualɛ nɛy kɔn nɛy tin diaal kɔn la ruac. Kä guɛɛr ruac. Ruac ca nɛn ala ɣöö lia̱a̱dan di̱t ɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ tämɛ. Di̱t ɛ rɛy ruac. Ko̱n ni ɛ kɛn di̱t diaal kɔn la latkɛ tɛɛ ti ca dee la latkɛ. Tɛɛ kɛ ti ca dee la latkɛ. Ce̱tkɛ mi. Mi tëëkɛ gua̱a̱th mi cikɛ wä muɔ̱l thi̱n kɛ nɛy tin kɔn ɛ ciaŋ kɛ jiäk. Ɛ ca rɔw tëëkɛ mi ca muɔ̱l piny ɛ kɛn cɛ ro̱ŋ ɣöö dee na cuɔp bä raar. An bi luäŋ ɣöö di bi luäŋ ɣöö kɔn tin kɔn ɛ cɔal i̱ gaat tin ci lɛp kɛ pec. Tin pɛth kä ɣöö bi peckiɛn bikɛ grow. Kä ba ŋä liŋ ba ben nhial ciek kɛ yɛn i̱ tin di̱t kɔn kun nɛy kɛ lɔ wurä. Bi luäŋ ɣöö cia nɛy cɔal gua̱a̱th kɛl ɣöö bia nɛy jiök ɣöö wiaa raar. Bia nɛmɛ bia naŋ raar kä nɛmɛ ca bi naŋ raar. So ba community dan ben nööŋ kɛɛl kä ba kɔn moc kɛ buɔ̱m. Kä bi gaat kɔn bikɛ tekɛ juc. So jɛn a bek kä ŋäraar na mɔ yɛn itin diaal kɔn a dɔ̱ŋ go̱r yɛn a. Kɛ wä cɛ lo̱k wä ben a bek kä nɔ rɛy tämɛ pec ŋän a ba la wä nyɔk a mɛ guɛcɛ jɛ. Ma pen a bɛr a yɛ ba la wä nyɔk a mɛ liɛŋ a yɛ baba. Mi ci kɔn la wä lep ŋɛt a kä mi cɔalɛ na malɛ mi go̱o̱ri jɛ. Wi̱i̱ wä luaar gua̱ bi luaar cin a diɛn a la wä wä cin pec a mɛ pen a na bɛr. Ani thank you so much ni diaal kɔn wär kä kɛ bä i̱ jiök wä na i̱ ti ni tin kɔn i̱ cäŋ däär wɛ thiaŋ kä kɛ. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ bɛ naŋ thiaŋ kä nɛy diaal kɔn wä däär kä kɛ ti te ba wa kä kɛ sori nɛy ti ca ba kä kɛ ciɛ kɛ ji̱ Australia. A ba wa kä yɛn tämɛ Kuoth malä yɛ bo̱th rɛy lät bia jal tin bɛ yɛ jal lä ɣöö rɛy ma cin jɛl yɛn tin kä bia cop kɛ mal gua̱a̱ŋ wä yɛn tin. Inɔnɔ. And then nɛy diaal kɔn a te kä UK ti wek tɔ̱ i̱ bi kuäär Kuoth bɛ yɛ bo̱th rɛy köli ca Yecu dak bɛ lo̱ny.